Hakavumangu Yesu unyawo lwami lona Matthew chapter 5 verse 1. Thank you, Holy Spirit. Yes. Okay. That's why. I was born as a when you got what he was done a fancy, that's a fool about Punti Barke. Was our Punti City. Tell us, Shumer, tell us, Mamma. Thank you, Holy Spirit. After sitenda ngoYesu, Thobe for sathi sathetha nje ngoYesu ngoba ayena umuntu esengayi apho ngoYesu. Nofika kuye namhlanje kuze kuYesu. Abantu adomfundisi umenzeleni. Nami ndike ndazibuza inoba uYesu ibingumpostolo okanye uYesu ibingumvangeli okanye uYesu ibingumshumayeli. Kodwa ndiyaqaphela uYesu ebesithi akubona abantu abaninzi angabavangeli abafundisi. Yini Thixo namhlanje siqala ngabavangeli kodwa wena ubuqala ngobafundisi. Ufundisa abantu abasezonweni zabo. Ufundisa abantu abangaguqukanga. Ufundisa abantu abagulayo abanye. Kodwa isimanga sento uYesu abafundisi. Kwenye indawo uthe esafundisa uYesu kwasho umuntu ngerufu egula. Wambeka isandla waphila. Waqhubeka efundisa. Livela nsithi ayonto efuneka ubuyele elizweni yimfundiso ephilileyo. Ngoba oyivileyo incasa yemfundiso wayihlafuna wayiginya wayikholelwa uyaphila. 2 yimfundiso ekuncedayo nokusemfihlakalweni kungekho apho kuphela khona ukuvutha. Akuvuki ngoba uvuka into efundisiweyo. Uyakwazi uba senkoneni nomfana oyintombi engeke kuThixo ungayiboni nendlela ezaphuma ngayo kwesisimo. Iyenzeka usemsebenzini umuntu omsebenza nayo yifemale wena uyimale akho xesha lazilwini akho xesha lokufonela umfundisi. Kuvuka imfundiso ithi distance. Ethi akuvuka uthi ngicela dadewethu sisitulo sikankosikazi esi kahlale phaa. Lethu yindlu yemfundiso. Into ebihluke ngayo Assemblies ndiyazibona nje sisifanisa kangale ministries besihluke ngemfundiso thina. Kangobe besingathande kodwa uyaqaqawa. Qaqawa bababhorayo kuyo.
kuke sihlwele phambi kwakhe. Ithi wafundisa wathi yini Thixo zichapter zintathu ezimathe uYesu ethetha nabantu. Oyamfuna uYesu uyamvusekela ukuhambela emfundisweni. Usengxakini ba uvali nezwi. Udibana nalapha kuNtata omenzeleleni. Uphinde ithi Thixo ndincede, kami Thixo ndincede. Ilithandi izwi. Liyaginyeka noba liyakramaniswa. Uthi benemibuzo. Ndinabantu bengafanele xa ngiyayiqonda into elizwini. Ngoba yona tshomi yam ngaphezu kwetawa lilizwi. Ndiyayithanda inkonzo yasekhaya. Ndiyabathanda abantu. Kodwa apho ndizana naye ndidlelana naye kahle lilizwi. Ngoba xa usudibene noYesu azothetha ngezinto zotshawe nobhere nojwarha. Asimenzele imidlizo zinto. Kodwa bakhe waxothana ukuthi uthe elizwini lakho uthula isingelosi zonke. Imamikayeli makabe uthi uthe ngithwala nayo. Umbabethi okwindawo yaziyo. Uthawa ndithwala nayo. Uzafikile ukuthwala. Mama uYesu wayenze Getsemane lonto. Engayazi benza uphuma njani emnqamezweni. Ithi la waqambalala ngesisu. Wathi ngifuni Thixo kuye. Mamela ngiyasebenza yabatshena apha. Bakhona amaxesha uqonda ba angifuni ukufaka kana kwinto lapha kum ethi iya. Thanda lezo ukuqambalala ngesisu. Uthi uqala inyamba andifuni unqamleza. Kodwa bayivala ngezi wathi mawungabi intando yakho. Ngoba uyakhumbula uke wabafundisi ngani. Ayenzeki intando yakho emhlabeni. Indlela ovala ngayo uthandazo ile ekuphumelelisayo. Funda mama sesihamba ngoba. Ayolo abangabahlobo. Funda la verse 1. Utheke ukuzibona izihlwele ezo. Wenyuka intaba. Yo. Waza akuhlala phansi. Mangaphinda uYesu emabandleni ethu anyuka intaba. Hey! Masimve noba uthetha umamezele sithi uYesu lo wa. Ufundiswa ngomntana omncinci ezangqina nje uve bajika imfundiso yami le. Ufundiswa ngomuntu enqoba leteksini. Kanti uYesu unyuke intaba. Ithi wanyuka intaba uYesu kabona isihlwele. Ehla nayo mama. Waza kuye abafundi bakhe. Asenyukile. Noba wenyuke endlini usenza washing uyamva nakuye senyuka. Unyuka uphaka umgqusho endlini uyamva. Yazi yafika napha kwa esikolweni. Thina sikhulapha kuno kukothi shaka. Ebebebhala umuntu egqibele ebhala isiXhosa aqhubekeke ngezilwimi. Kanti unyukile. Kaloku uThixo unguThixo bangcwele. Sonke muzamdibana la inkonzo nomshiye pha. Uyakwazi ufikisa eteksini uzibe sodolula ukuthi molweni ngegama likaYesu. Uthanda indawo eziphezulu. Yiloo nto ecima xa umfihla. Hasi into mayibungqi. Ngoba wenza into encinci uthetha ngento uYesu ayenzileyo. Bawuvusile izibulela uThixo ovusileyo. Mhlawumbe kule teksi kuye kumuntu esibhedlela ongavuswanga. Uzathatha lo mphako uphethileyo athi mama ulele nje kumuntu eteksi nothi uvuswe nguYesu. Ithi yafika la ngithethile abe ngenyawo mama. Ngoba ilizwi yimbewu engaboniyo. Uthi kuyadlula izulu namhlanje. Phela zonke izinto. Kathi ilizwi lamani buyile lambathi kanti ngegama kaYesu. Ayona into aqabesekileyo kulomhlaba ilizwi lakhe. uYesu ufundisa abantu abanye bayatshaya. Kodwa uthatha uphela uthi ukade umcebeshe senta. Uthi bengena ngxaki ngangxaki. Kodwa umuntu ebenengxaki
1999 ngumuntu ophula idoctrine. Wake wabizwa eAmerica. Amezele kahle sifa. Isikolo sabantwana bakhe saqhithi. Wathi eqala ngomvulo wathi wenjenje uThixo ukulithanda ihlabathi. Kodwa wakhala umfundisi uthisha lomkhulu wathi oh baby you've missed them. Bayayazi leyo. Athi Monday baqhubekeke begeza. Shona lebhizi wenjenje Tuesday baqhubekeke. Yazi lizothela kumntwana wakho ngokuthi akeva. Udibona nje ngedwe lonto. Athi utata kuyathandaza kwelikhaya. Ibangathi ngechiki kodwa ndinechiki. Ukela komama boyika abantwana babo ngesizulu. Hayi abantwana bayadiko kaloku. Amanye amaxesha belixesha ka-generation athi imenthi siyothandaza. Waphela umdla ku-generations. Waqala umdla kuThixo. Alibuyiswe. Kodwa kwathi ufika kulesine yabe isikolo sitegcwaka. Asetshenzela ilizwi. Ngokuthi akafuna ushare isizuko lakhe nomuntu. Ngoba ningalibala na. Sanulibala ilizwi. Ngoba lentabeni. Apha akhoyo kukhonza gwini. Kukabasela utywala. Kukho abathandanayo. Kodwa ithi iBhayibheli wanyuka ehla mama. Awufuna umlomo wakhe. Ayikho into emnandi njengoYesu ovule umlomo. Inamhlanje nompumelelo bakukho abantu abalapha abavula umlomo. Badlala ngokulivaliwe. Ngena uThixo akuphuma uThixo ekonzweni. Unzima nokuthandazela ukutyobo. Sekuphela nalowo mthandazo. Uyovisa kwinkonzo yomule khona endala. Lithi masithi emkhonzi kaThixo. Yaka ukuthi ungathandazela ngikhona inkaso Isaiah. Ngathi umthandazo nearoma nayo. Kwafika uTamahe apha esinari bakhe. Bangcina abantwana bathi awona mthandazo senze siphume ngomnyango lo wokutsha. Wena ucinga ubiza uThixo kanti uyeza nyana ahlale nawe xa usinje. Tshangetshala. Awuvula umlomo. Ewe. Abafundisa wathi. Ewe. Tomaki, masiziyeke ezinye imfundiso. Xa une-chance uzasifundela. Endifuna siye kuyo yile endicinga ngundoqo. Yanamhlanje iyapha kuverse 21. Uthi ke uYesu kwenye indawo. Jonga, sunike into exabesekileyo. Ithi kwihagu ne? Ithi noba into lekani umoya umqaphela uYesu. Ndiyayiqaphela apha emoyeni wam ndinayo loo nto. Xa ndiliva uba ibandla likho sendaweni, ndithetha ngoMateyu ngentsomi. Ebethetha uYesu ngee-parables kwabantu bezwe. Kodwa xa bangathi bakhulile abatshilele inzulu. Mjonge phambi uNikodima. uNikodima wathi fanele funa ukuzalwa ngokutsha. Waphuma epopene ngoba ukhulile. Mjonge phambi kwentombi yaseSamariya. Ukhupha inzulu. Kodwa xa efika kubaFarisi, uthi kwakekho umntu ohlayo eyoJeriko ngophi ummelwane wakhe. Athi Yesu ngulo wathi yenza njalo nalani. Xa ufika kwabantu abalambela izwi, anikizwa abantu. Themba ngoba khona ukhakheka izinto zeminyaka ngenxa yezwi. Ilizwi lilandela umoya. Umoya ulandela izwi. Ayuvutha. Kodwa ithanda sithi kwaza kwamoya. Isiqhamo sokulandelana kumoya nezwi kuba kwimvutho. Ayikho ivesi ehleliyo njengalesiculayo kusiyadumisa ithi ukhonzani uThixo ngomgcobo. Kutheni sikhonza sidakumbila namhlanje? Ithi gqobani kuYehova mhlaba wonke. Khonzani kuYehova ngomgcobo. Yize ebusweni bakhe ngendandunuko zovuyo. Zathi ngeke ngo-50 kodwa ndiyayicingela. Zawudaduluko ovuyayo khona athulukile. Apha khaba kudaduluko novuyayo. Utheni ibandla ladakuba kangaka kwesuku.
every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Ithini le ndawo sifunda kuyo manje? Qala isihloko. Malunga nomsindo. Mama. Chapter 7 verse 21. Xolo. Siye kusi. Sothela ngezwi. Ukuva nokwenza. Nathi ingxaki. Into ayenza abalinqaba ilizwi. Ayikuko oqala sisipiyelmani ukunqaba kwezi ngexesha lethu. Bobuza kuEli noSamuel. Indizala linqabile ilizwi elichilekileyo. Ayithi iBhayibhile zazingekho. Kodwa xa kunqabe indawo yokugalela izwi, xa kungekho zintsha. Into yanceda sithiwa nomncinci. Into yancedayo xa lithethiwe lithi uSamuel zayingakho nelinye eliwaphansi. Zalibamba lisoyisa abantu abadala izwi. Kuthiwa distance. Ibe ngathi ngiyabhola ngibambe. Zangiyabuza imithombo xa uthetha izwi. Kambe mna zangahlala phansi, zangihlala nodala abadala ngingumntana. Wayembuza egrupu kuyo yonke ndawo engikhonza kuyo. Kuna namhlanje ndinonkosikazi ndihlala apho kule ndawo ndihlala kuyo. Naseklasini ukuze upase safundiswa ithi xa iqala unyaka leqeza indawo zokuqala eklasini. Malithi lisiwe ilizwi liwele phezu kwabo. Unqaba abantu abalivayo izwi. Qaba iquality. Qaba equality. Equality into olivayo. Nasemisebenzini asifuna abantu bavuthayo, sifuna abantu abevayo. Esikolweni otishala bakhala abantwana beva. Akuveli izwi akuveli ngathixo. Vume nini wena? Ukuliva. Ewe mama. Sesiyakuthuka. Asinababonke abathi kum. Nkosi. Abaya kukuxhamla ubunxwane bokulawula nguThixo. Jonga lento imnandi yokulawulwa nguThixo. Ukulawulwa nguThixo ke sengentsibiso mntakwethu. uThixo uyangena emntwini angamlawuli. Andisinisiwe njena kodwa ubona inyawo zakhe. Akayiva nalento imnandi enkonzweni uya nje bakusiya. Kanti ikhona incindi emnandi apha kumkhonzela uThixo. And nobuhlungu ngaye ibonakala ngokule ncindi. Ibonakala xa unyamezele. Uthi wawufumana eyona nto eyiquality. Uthi Thixo wandinceda. Ngoba izwi lakhe ukholo lokunyamezela uthi uqhobhozele. Uyofikelela kule ndawo uthi akubekele yona. Kanti xa ilizwi lingawusebenzanga unqabapha ngoba ngoku uvuka unzima. Azinganenge imfundiso zale ndlu. Hayi ayithathi inyaniso. Sohluka ngaloo nto thina. Azinganenge imfundiso zale Bhayibhile. Adathi uPetrose Thixo ndimxolele kangaphi umuntu kayi7 athi uThixo kayi49. Adabuze kwenye indawo bangaphi ke abantu abazangena ezulwini. Inzima le nto uncela yona. Ongena apha. Izinto ongakwazi uyena uyekise lula. Safundiswa thina tatomizekile apho. Awuthi kumfana asongeke lathika wena. Uthi khawukhaphe ngesithathu. Sanceda loo nto tatomibeka kanti wadibana nentombi efundisiweyo. Athi ndiza kunika impendulo yenu ufunayo. Khawukhaphe sayaphetha impendulo. Ukhona omnye uthi zaza sendihlalisana ithuba elide. Akayekele usisi. Yabuza wathini wena tata uthi hayi ndathandaza. Okay, yathi into ethandazweni uthi hayi ndafumana ubulumko. Uthi naye ndathi ngasekhaya sinokuhlala ngaqaphela. Okanye andisafuni kodwa kungene into. Ilapha kungaphakathi. Ndithanda ngaphezu koba ndithanda wena. Uyiswa yile nto. Ubani umuntu ozathi hayi kuloo nto.
uyanuka. Hayi ngika hayi. Xale ngale nto ungeniwe na. Umoya oyingcwele ngumoya okwenzisa izwi. Ithi ingoma yedlala indumiso phezu kwanene. Ukuze kuhambeke kakuhle. Sinyaka sithumela phambili. Jona imoto ifana ihambe. Ngoba insimbi ziyaqhubana ndithi. Kodwa zingenwe yi-oil bethi. Yona ihamba ngokwendawo yayo. Into funeka uyigade kungcono uphela kwepetroli ayigalela iphinde ihambe imoto. Akupheli i-oil yanoke nje. Xa iphela i-oil emotweni ngoba 20 to 40,000 bhedela unothengela imoto ngamanye amaxesha. Xa iphela i-oil imaphi ipetroli imaphi indawo. The Holy Spirit xa isengekho bethana uthi wawuthandaza ithi nofundisa uthi wafundisa ithi into ohlabelela ulahlekile uzima unafunza zithi uthi kulapha kunje akho nto umfana zandenza yona lumka nokuthatha yena mfundisa hayi lumka hlanayo mama hlanayo kasheyashi Kuphela ngabayenzayo intando kaBawo wasezulwini. unabonga namhlanje Baninzi abayakuthi ngalomini Nkosi besingashumayeli egameni lakho na. Sikhuphe lendimoni egama lakho. Size kwangegunya legama lakho. Senze imimangaliso emininzi. Baninzi abantu abenza into ezininzi ngegama kaYesu. Wagqiba thini Yesu? Yamani yakuthi kubo andizamana nazi nina. Ukuvutha phela. Noba wasindisa ngo-88, noba wakwambona ngeliso lakho utata uBhengu, uyawuthi uthixo andikwazi. Jesus. Khona omnye imama elalini yam waseFilderickless owayikhupha yonke into yenkonzo namatikiti. Wasweleka wasisithunzela. Kodwa zayijikeleza elalini emane epheyinta izindlu esizisebenze kangaka ndisebenzele mahala. Ubumncane ubumnandi ngalo mhlaba uthi wawufika phambi koYesu athi suka mandikwazi. Indumiso yokuqala verse 1 sehle ngayo. Sifuna ukubona izinto ezivala ilizwi balingenzeki. Izona Lukhangela kwelo khangela vana Jesus ukholo lwani
sikhule siphepha notata esibathandayo xa erongo siyaphepha. Funa kube neliso lobukhosi Assemblies. Ithi iBhayibhile usukuya nokutya nabanjalo. Abantu funa kubaleke neplate ezinkulu. Uxolo takambe ntshize ulambe ukufa. Ngikadesana lakho. Suhamba necebo labantu nawe. Nasebhayi ngelinye kushiyela kwenye inkonzo wathi umntaka iqhebe lidala ishijikele sobafundayo ngathi uYesu ngapha umuntu ngapha icebo longendawo. Hlukana nabantu abazafunda into ngiyo. Hlanayo sisi. Ongefika endleleni yabona. Phu! Ayajoni nabantu njome nabantu abajolayo. Hlukana. Sukuma ubone. Abo. Xoxa beyokwenza into abadlula pha kuyo. Kodwa ke nazalwane nathi drink wena thina sele tshwa. Funa ntoni balana? Funa ntoni apha? Netafule yakho wena. Wakutsho kumdisebenza apha. Ikhonza nendoda yalankonzo kahle ibiza ngami lekithi. Lankonzo yayazi musakonzo. Bathi hayi ntakonto uyafika emsebenzini funa kuzazisile. Zazisa. That ngazazisa ngedrink but hayi funeke siyozazi ikhona indawo sisiport apha. That uwaya nolungi ukuthi hayi kolo thuba manje lungi. And nayo nemali ezathenga la ndingathengela icase yedrink ndiniphathele. Ndizase ngaya apha emsebenzini. Bathi hayi nakumzalwane. Yena wasithengela wasela idrink yakhe sukume endleleni yaboni. Akho nto yelalo bayaziyo lapha kuwe. Ophume ekuseni yamazo obuye ngexesha kwindawo yafitha umendleleni yabona esanayo. Ongasaliwe buthweni abagceki. Suhlala kwabantu abadeka yonke into. Xa kumfundisi ofikayo. Xa kubu strict akhona engagxekwayo zikhona igroup zokugxeka. Ibhutho. Iyaqiniswa noba linamandla. Kodwa ithi wenza ntoni lo mntu? Yena unakelela umyalelo kaYehova. Ucabanga ngomyalelo wakhe imini nobusuku. Ebusuku nathi into behlele kuyo. Kuphela abantu bokuhlala elizwini imini nobusuku. Unjani lo mntu njalo? Ucabanga ngomyalelo wakhe imini nobusuku. Unjengomthi omiliselwe. Jonga baleke Ephesians chapter 5 verse 1 sivali. Ephesians 5 verse 1. Ngifuna ukubona umuntu onjalo unjani na? This one. Ngoko yibani ngabaxelisa uThixo. Xa ungumuntu ophila ngezwi uxelisa uThixo. Xa ibona wena ubona yena. Ngokwabantwana abazidala. Umntana othandwayo nguThixo. Nihambe eluthandweni. Ewe. Kwanjengokubonayo uKristu wasithandayo. Unjani into njalo? Wasinikela ngenxa yethu. Unjani into njalo? Ukuba abe ngumnikelo nedili kuye uThixo. Ngibese funa nje Ukuba ukugqibela. abe liguma elimnandi. Livumela ngesikolweni noma amadimoni ayefuna ukwenza kuke livuma. Emnandi kaThixo. Vumela emnandi kulesithathu. Vumela emnandi enkonzweni. Vumela emnandi iteksini noba amadimoni besizawurola kuba belivumba. Thina nqande phela babantu abalivumela emnandi. Nokuyadika le nto ithethayo uyivuma. Sibalena mina.